Khorang kotor khe borokno sai khwnarina swkang, abo hai borokno logi rwnai da riya? Rwnai da riya? Maharaj no chwng bwskangni salo logi rwnani thangwi tongo. 2026 o tai matro 2 mas sini yago jora. Thanai o chwng 18 ta seat twlangwi kwplai wngkha. Tabuk Maharaj sawi tongo, chwng 25 ta seat twi kwplai wngnai. Chwng ki ready da 25 ta seat twlangnani? Ready da tongnai? Bwskangni salo chwng kwplai wngnai ya ble? Bwskangni salo BJP yale moha BJP political party phano haidi Tiprasani thansano kunu dino tai kasui maya, Tiprasani thansano kwplai wngnai, o hani bwsano kwplai wngnai, o hani joto kok sanai chini dophani borokno kwplai wngnai hai se. Tini ang sanani muchungo history ni kok kisa chwngma sanai. Jephuru Jallianwala Bagh wngkha, Indian rokno nijini Indian ni khaklabo kokmani chwng nukha. Mohandas Karamchand Gandhi, the father of the nation, o deshno je freedom rwlangnai Mohandas Karamchand Gandhi, bono sabo kogwi bwtharkha? Nathuram Vinayak Godse. Sabo bo? Khoroksa Indian. Khoroksa Indian no, je Indian no desh freedom rwnai no kogwi bwtharo. Tini sini Maharaj i hani bwsarokno taisa land rights rwnani bagwi kok sai tongo. Political rights rwnani bagwi kok sai tongo. Sabo kasu hwnkha hwnkhe kubuni dophani sai bisi sini dophani kotripoi neta rokno kasuwi tongo hai se. Kintu borokno ang sanani muchungo, miya Honorable Montri Bikash Debbarma chwngno saka, tok khuktwi khuknani bo hai se Tipra Motha rokno. Je jagao nini land right se kwrwi kha, nini yakungni ha se dini dini sekjagwi ayang narni borok phaimak phaimak tini chwng microscopic minority chwng thangkha. Matro 10,492 square kilometer Tripura rajyo. A 10,492 square kilometer o tini 50 lakh ni sai phano bisi borok phaikha. Tiprasa bwswk tong matro 14 lakh. Tai prai 40 lakh hai kubuni dopharok. Tai prai 40 lakh hai kubuni dopharok. Tini nwng nai nai di Arunachal Pradesh, 83,000 square kilometer, aat guna bisi sini sai population matro bwswk, matro 15 lakh ni kasa kasi se hai se. Mizoram no nai nai di 21,000 square kilometer, population bwswk matro 10 lakh. Othocho Tripura rajyo aswk chikon tete o se tini bwswk jora tei borok bangmang bangmang bangwi thangkha. Kubuni dophani bagwi thanani onyo jaga tongo, kintu chini Tiprasa rok boro thanai. Kubuni jagani borok phaikha hwnkhe chwngle boro thangnai. Kintu a kok rokno uansukya khaiwi tinini montri khlai tongnai rok, tinini BJP khai tongnai rok, CPM khai tongnai rok, Congress khai tongnai rok, boni seat ni bagwi tini kok sanani chuk. Language, Roman script ni bagwi kok sadi hwnkhe kok saimanya. Land rights ni bagwi kok sadi hwnkhe saimanya. Political rights ni bagwi kok sadi hwnkhe saimanya. Tipra Accord ni bagwi kok sadi hwnkhe saimanya. 125th Amendment Bill ni bagwi kok sadi hwnkhe saimanya. Kintu othocho bubagrano kasuwi tongo hai se. So ang tai bisi bara kok saglak, jehetu hor bo wngkha, bwskangni salo chwng teibo malainai. Bubagrano chwng jotono logi ma rwnai, bwskangni January 10 tarigo bubagra norok joto bai malainani bagwi je 21 constituency Maharani Cheladango phai tongo. Jotono phainai ya ble a dino? Phainai ya phai? Yes, a dino chwng jotono bubagrano logi rwlainai hai se. Tai bisi bara kok saliya amswk sawino tinini o je kok samani ani orono mwthaka. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, tai chini Maharani Chelagangni jotto chini Tiprasarok ayuk logwi tongthung, hambai.